បុគ្គលគួរតែអង្គុយរួមជាមួយនឹងពួកសប្បុរសប៉ុណ្ណោះគួរធ្វើសេចក្តីស្និទ្ធស្នាលជាមួយនឹងសប្បុរសបុគ្គលបានដឹងនៅព្រះសទ្ធម្មរបស់ពួកសប្បុរសហើយរមែងមិនសោកសៅក្នុងកណ្ដាលពួកជននៃសោកសៅឡើយណានឹងទេបុត្រអង្គទី3ហ្នឹងបានពោលអញ្ចឹងថាគួរតែនៅ នៅចិត្តនៅរອບអានសប្បុរសនឹងឯងសភិកុពេថាសន្ធវង្សនឹងគឺធ្វើសេចក្តីស្និទ្ធស្នាលជាមួយនឹងសប្បុរសអញ្ចឹងទៅអង្គុយចិត្តទៅអីទៅហើយដឹងធម៌របស់សប្បុរសនឹងហើយរមែងមិនសោកសៅព្រះរកថាលោកលើកឡើងពីរឿងសង្កិច្ចសាមណេ អធិមុតតសាមណេនាងមល្លិកាភយ្យារបស់ពន់ធុលជនាបតីអីចឹងណាប្របានចិត្តនឹងឯងនឹងថឹងណាដោយការស្គាល់ធម៌របស់សប្បុរសនឹងសំបីពួកចៅណាពួកចៅនឹងបានរៀបនឹងសម្លាប់លោកអធិមុតតសាមណេនឹងអត់មានញាប់ញ័រអីនោះឡើយទេ ណែអត់មានញាប់ញ័រទេអញ្ចឹងបានថាកណ្ដាលពពួកជនដែលសោកសៅពួកសប្បុរសហ្នឹងគឺមិនសោកសៅទេអ្នកដែលដឹងធម៌របស់សប្បុរសហ្នឹងអញ្ចឹងបានជាត្រូវការខ្សែគប់សប្បុរសហ្នឹងក្នុងប្រសូតហ្នឹងក៏អ្នករចនាកម្ពីមង្គលទី7នេះក៏លើកឡើងនៅក្នុងមង្គលសូត្រហ្នឹងការខ្សែគប់បណ្ឌិតជាមង្គលដ៏ឧត្តមគឺលើកឡើងក្នុង គម្ពីរមង្គលដ្ឋទី7ទៀតគឺលើកឡើងពីការសាបគប់នៅបណ្ឌិតជាមង្គលដ៏ឧត្តមគឺលើករឿងនឹងដែរលើករឿងនឹងមកក្នុងមង្គលទី7ភាគ1បានមើលទៅឃើញគឺលោកលើករឿងនឹងដើម្បីបញ្ជាក់អំពីការនៅចិត្តសប្បុរសនឹងរមែងបាននៅសេចក្តីរុងរឿងចម្រើនទាំងក្នុងលោកនេះក្នុងបរលោកនឹងណា នឹងហើយហើយដល់ទៅនៅចិត្តអសប្បុរសយើងដឹងហើយដោយជាទេវតតអីចឹងកាលដែលជាសតោចូលទៅចិត្តហើយវិនិច្ឆ័យអីខ្លះនឹងហើយហ៊ានធ្វើនៅកម្មដ៏អាក្រក់គឺបេតុខេតសម្រាប់បីតាអញ្ចឹងណាហ្នឹងគឺដោយសារអីដោយសារតែនៅចិត្តបុគ្គលពាលនឹងវាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានថាការនៅចិត្តសប្បុរសនឹងមានគុណឧបការៈនឹងសម្បើមណាទេសម្បើមណាអញ្ចឹង ចឹងទេបុត្រអង្គទី3នឹងពោលអញ្ចឹងហើយទេបុត្រអង្គទី4នឹងពោលបន្តទៀតដែរហ្នឹងហើយពោលបន្តទៀតថាសភិរេវៈសមាសេថាសភិកុពេថាសន្ធវង្សសតាំងសធម្មមញ្ញាយៈញាតិមច្ឆេវិរោចតេបុគ្គលគួរតែអង្គុយរួមជាមួយនឹងពួកសប្បុរសប៉ុណ្ណោះគួរធ្វើសេចក្តីស្និទ្ធស្នាលជាមួយនឹងពួកសប្បុរស បុគ្គលបានដឹងនៅព្រះសទ្ធម្មរបស់ពួកសប្បុរសរមែងរួមរួមក្នុងកណ្ដាលនៃញាតិណានឹងកណ្ដាលនៃញាតិនឹងអ្នកដែលមានធម៌គឺមានធម៌របស់សប្បុរសគឺស្អីទាំងធម៌របស់សប្បុរសនឹងគឺទាំងពីហិរិអតបៈសេចក្តីខ្លាចបាបខ្មាស់បាបនឹងជាធម៌របស់សប្បុរសនឹងឯងសិលសមាធិបញ្ញានឹងជាធម៌របស់សប្បុរសនឹងឯងការស្គាល់កាលស្គាល់បុគ្គលហៅថាសប្បុរិសធម៌ นั่นเองน่ะนั่นคือជាសប្បុរសអញ្ចឹងអញ្ចឹងអ្នកដែលមានធัวសប្បុរសក្នុងខ្លួននឹងរមែងរុងរឿងក្នុងពពុញាតិកដាលពពុញាតិទេតែយើងចំណាំមើលទៅអ្នកណាដែលធ្វើល្អល្អធ្វើសេចក្តីល្អហ្នឹងគឺថាអ្នកនឹងរមែងរុងរឿងក្នុងពពុញាតិហ្នឹងឯងការធ្វើទានការរក្សាសីលជាដើមហ្នឹងណាហ្នឹងឯងកាលណាបើបុគ្គលនោះបាន ធ្វើសេចក្តីល្អហើយបុគ្គលនោះរមែងរុងរឿងក្នុងពពុញាតិហ្នឹងឯងណាញាតិទាំងឡាយទាំងពួងតែងសរសើរគោរពកោតក្រែងដោយសារតែបុគ្គលនោះមានធម៌សប្បុរសហ្នឹងអញ្ចឹងសិនជាឧទាហរណ៍ថាបើយើងធ្វើអំពើអាក្រក់ដោយបកាណាមួយហ្នឹងឯងយើងអត់រុងរឿងក្នុងពពុញាតិទេត្រូវពពុញាតិនឹងស្ដីបន្ទោសស្ដីថាឲ្យសក្ដិគ្រប់ទាំងអស់ ហើយនឹងដោយសារតែស្គាល់ធម៌របស់សប្បុរសនឹងបានអាចរុងរឿងក្នុងកណ្ដាលនៃពពុញាតនឹងញាតិមច្ឆេវិរោចតេនឹងគឺថារមែងរុងរឿងក្នុងពពុញាតអញ្ចឹងនេះទេបុត្រអង្គទី4នឹងពោលសារគុណនៃការនៅចិត្តសប្បុរសដែរ
สัพพิเรเวสมาเสทะสัพพิกุปเปทะสันถวังสัตตังสัทธรเมมัญญายะสัตตาแก่ฉันเตสกเตบุคคลกูแต่อังกุยรวมชิมวยนังปุสัพบรอปนนอกเป็นเชี่ยจังกูแต่เนรวมชิมวยสัพบรอปนนอกกูเทวสิกใดสนาได้ปุสัพบรอสัตว์ต่างหลายบานดัง ច្បាស់នៅព្រះសទ្ធម្មរបស់ពួកសាវរៈហើយរមែងទៅកាន់សុគតិបានណានឹងទេបុត្រអង្គទី5ហ្នឹងទេអង្គទី1 2 3 4 5ហ្នឹងឯងបានពលអញ្ចឹងណាណាអានពលអញ្ចឹង គឺការនៅរួមជាមួយនឹងសប្បុរសនឹងរមែងណារមែងណារមែងបានអីទៀតរមែងបាននៅសុគតិទៀតទេវបុត្រហ្នឹងពូលបញ្ជាក់តតគ្នាអញ្ចឹងថាការនៅរួមជាមួយនឹងសប្បុរសហ្នឹងគឺរមែងបាននៅសុគតិទៀតហើយសប្បុរសកដាលសមុទ្រហ្នឹង คืออุบาสกมะเณรนั่นเองเด่นได้โลกบานรักษาศีลนั่นเองให้ญาณឲ្យពួកអ្នកដែលណាអ្នកដែលជិះសំពៅទាំងអស់ហ្នឹងបានរក្សាศีลដែរអាស្រ័យឧបាសកមេញហ្នឹងទេដែលបានរក្សាศีลដែរអញ្ចឹងទៅហ្នឹងឯងអញ្ចឹងក៏ទៅបានសុគតិភពដោយសារនៅចិត្តសប្បុរសហ្នឹងឯងណា ហើយតើក្រហមយើងចេះធัวហើយសំដែងធัวប្រាប់គេតើបានបនបានអានិសង្ឃឬទេសូមគ្រូធ្វើនៅសិរិអនុគ្រោះផងចុះបាទអរគុណណាស់បាទហ្នឹងហើយណា เรื่องการสับสายโทธรรมเตียนนี่อาจมีเรื่องปาปิจิตหรือก็ขอให้เตะบอกอ่านอนุญาตต่างอ๋อในขนมกบีโทอาเตียนนะนั่งอาจมีเรื่องขอหรือก็ปาปิจิตไอเตะโทนั่งคือโทระบาดเปรียสมาสามปุตตะอังปัสสถานดอลปาปิจิตนั่งก็ขอนั่งไงอาจสับอาจเรียนอาจปัญญาไปยุลคณีบานธรรมดาเตียนอาจมีต่อขอไอเตะ นั่งไอ้ให้เรื่องบนอานิสงส์นั้นธรรมดาธรรมะสวรรค์ธรรมะเทศนามะยะบนนั่นคือแต่บนการล้างปีกาสมัยตัวโทหรือก็ทเวธรรมเตียนนั่งบนการล้างโดยเจตนาอาจมีเรื่องบกกลเจียเนี่ยบูหรือก็เจียกหอเตบนเนื้อแต่สมรัยจังบ้านออกคนนะนะ จำดอกสายสมนูคลาจำเปกราวยนั่งไงอะไรนี่ปตอในอัตนัยเตบทโปลสั้นเด่นนั่งไงไอเตบทนั่งบานโปลจังปีโรหน้าเด่นโปลจังไอปีโรหน้าเตบทมาอังเตบโปลปตอเตบต่อปีเตบทเดทาเนี่ยเนื้อเจ็ดสับบารองนั่งเรมเองตะการสกเตะโพไป ไอเตบทบรรทออปูธาสัพพิเรเวสมาเสทะสัพพิกเปทะสันถวังสัตตังสัทธรเมมัญญายะสัตตาตัทธันเตสาตะตันเตบกุลกูแต่องกุยรวมเฉียวมวยหนังปุสัพบรอปนอกูเทวสิกได้ศาสนาหนังปุสัพบรอสัตว์ต่างหลายดังฉบับเนื้อเปรตสะทอมระบอสัพบรอเรเมงทัดเนื้อจิตศกออกกาวดอยู่ นะนั่นคือนะเชียเพศสัตว์ดอลอ้อนะเตียนเตวดาโปลซาปีการเนรูมมวยสับบรอเตียนนะเนี่ยโยมปวดบอดิสัตว์ดับจังเตอบานยังดังท่ากาได้ยังอายเนรจิตสับบรอบานนั่งชีบนระบอยเยอะยังอายรอบอ่านสับบรอคือลูกเนี่ยเมียนเซลเตียนเนี่ยเมียนเซลให้เมียนไอเตียแต่เมียนสบายแต่เท เมียนปัญญายุลตรายจังนั่งไงถ้าสับบรอจัง
chẳng bàn tê bọt nâng mà ông tiệt nâng bàn bồ tiệt thà bỏ bật đẹp miền rồi phía phía sật ná nó chìa sổ phía sật tê bọt ông tiệt nâng ọt bồ lấy bần tay gọt thà tê bọt tầng ọ bồ cực nền chẳng xua thà tá phía sật rồi bọt tê bọt ông ná chìa sổ phía sật nè ngay và mùi ăn bồ rùi hai chẳng ăn tìm bớt ăn bồ thế còn để thà xua thà tá phía sật rồi bò tê và bột ná đại chỉ sổ phía sật bán tre rồi miền phía và ăn trong tra sầm đài mà đong nè ngay ăn tra thà phía sật rồi bò nẹt tầng lái chia sổ phía sật đào bò để dài đài hơi nè và ăn đôi thà tê bọt tầng on nâng pole mà nẹ mùi giăng tới phụ xua thà mùi ná đây là o rồi có thà mùi ná đây chia sậu phía sật nó phải thà phía sật là o nữa nâng ngày tục phía sật đặc rõ ai tê bọt on tìm bần lắm thà nẹ tầng on đây pole nâng mùi ná chia sậu phía sật và on bàn và on thà chia sậu phía sật tầng on nâng nâng và on từ tua score chăng á thà chia sậu phía sật tầng on nâng có vấn đề nè từng lái chỗ đạp bị rồi bằng thật thà cốt vinh mà đòn bán vào ăn pool ăn tra sầm tay thằng đại em nâng đôi phụ tê và đa nâng pool chẳng đại sạp thị rê vệ sử má xê thạ sạp thị cộp bê thạ xâm thạ văng sạp tăng sạp thò mẹ mà nhà dẹ sạp bật tục khá và môi chật tệ thằng đại em đôi chìa tầng ọ để vào ăn tra chỉ mùi nâng tê và đa bồ giảm mách và ấm cơ bồ xâm tay anh chăng đáy thà bọc cơ lô cuồng côi ruộm chỉ mùi nâng bộ sạp bỏ rõ bọn nô cô thơ xịt đây sạch sạch nâng bộ sạp bỏ rõ bọc cơ đăng chấp bạc nâu bệ sạch thôm rõ bọc bộ sạp bỏ rõ rồi mê nhu rùi chạ tốc tầng ọc bàn nâng cư kiệt tha rõ bọc bệ bốt chìa ấm chạy đài bộ tê và đa tầng lai chẳng buồn nâng buồn sẽ được tha ban tàu can sau có thể phô và nâng cột trời ban sẽ đầy sốc ốc cao là du nâng cột trời hay ban sẽ tiết nâng này thả ban nơi sẽ đầy lọ mình là cọ ấy chẳng hết á nâng này nâng cột trời vấn đề đó tôi và quân chiên mới chắc và ông đặt trong trời lơ vụ tê ở bột nâng này cứ bảo ông tha sạp bật tục khá và một chất tệ cứ rồi mê như rùi chạy tốc tầng ọc bàn đối chứ này và bốt chứ mình chạy bằng chạy bằng chạy thiện bằng chạy thay mấy bằng chạy thà ca đài nêu chất sạp bỏ rõ thiện ca đài nêu chất sạp bỏ rõ nâng rồi mê như rùi chạy tốc tầng buồng bàn thiện ọc chá nè ấy ca đài nêu chất sạp bỏ rõ sạp cục sạp bỏ rõ nâng ai rồi hoặc chạ tốc thằng buông bán đôi bạc cá đôi mặt địch nâng của dân tao sắc sao vô lên nè sắc sao thà ý nếu chật sạp bỏ rõ rồi chạ tốc nâng chẳng ai tự bán nếu chật từ rứ rồi chạ tốc hai rứ nè mình nè mình sợ thà cả nếu chật nâng rồi chạ tốc thằng oi nếu chật nông tì ni nếu chật phóng đạp phóng ạ à, nó vọt tiệt chẳng ạ à, đôi chìa tê vật đa cả nơi chìa mà nu nơi cái đá xa mọt nâng á và con thì nơi chết không xa mơ bà nâng vừa khuyên bàn ca ấy thế côi chết cả đây bọt đăng thả bò rõ nô chìa nẹ miền sơ lắc con là côi chết bà nâng vừa ọt bàn ca ấy thế bọn thế bàn nơi chết hát bàn xa mà tiền sơ làm bi xa mạng đấy u ba sọ nâng tiệt cả lấy nâng để thả bàn bì giàu nâng ạ à. Mẹn thả con thì nơi chết đấy nơi còn là nâu chết với miền của bà ấy còn nâu chết tiền nâu chết khní ấy chẳng trơ hay chi lan chỉ mùi khní hộp bài chỉ mùi khní ấy chẳng ạ vấn đề bà ọt bàn và bật thọ đôi khní đôi sạp bà rạp phóng thôi mạch chẳng đôi chỉ bà tê và tọt chẳng nâu chết bà ông đây ta ấy chỉ nhiệt bà ông từ tiền hay nâu chết ở đây bà cô lộ chả ăn tiền các bạn tay tê và tốt đôi chỉ ngày chẳng đôi chỉ về khả năng chức năng sầm lo và đăng rút chiết này sầm lo tê rồi bây nâu khả năng chức năng cả đời
về khăn ông năng lo về khăn ông tiệt trà ấy chẳng hạn na và đằng rồi chiết ngày mình ngày như thế nào dù bận nào có đau thì đằng ấy chẳng đại thả nơi chết sập vào đó đằng ấy nơi chết sập vào đó ban chia về giao đứng nơi giờ mấy cứ nơi đây hôm nay ca sạp cúp hay ca bập bật từ tam sạp bỏ rõ nâng ai nè ca sạp cúp nâng ca bập bật từ tam sạp bỏ rõ nâng ai nì ai chìa ca nơi chết sạp bỏ rõ hay miên bởi giàu chân à đồ dương tha bị tha ụ bà sọ nâng bà tha nè nơi chết bà rõ tạ đạ tạ rãi ấy con là bị bần nâng dương tha chìa ụ bà sọ với con là nâng ai con là tha chìa ụ bà sọ nơi chết bệnh rõ tả nạ thái khôn đại miên tử chmô thật chỉ nẹ nơi chết tại dương ọt bàn thuê kích ấy đôi chỉ nẹ nơi chết thế anh nâng nơi đôi chân ngài chân ưu tiêu thả mình chưa cầm phòl ủ bà sọ đây mình chưa cầm phòl nè mình chưa côn bệnh rõ tả nạ thái chưa lên chưa lưu mẹn côn phía phá phái nhờ rộp tẹc hình nay dù bộ côn cao sát sát ấy chân thế anh nâng khluôn nâng chìa ba sọ đòi mà nai kêu thà chôl từ khu nông vua đã ràm ấy mà ra bà xong ấy chân tới nà vấn đề về một bàn do chìa bà giao cho ấy khu nông côn thô ấy tế chẳng chẳng ấy bàn chìa thô rồi bỏ sạp rò ní đè thà lục bồ lùm bì kà nâu chết nâu rùm ní còn là chìa bà chài muối thằng phân ách lâu cái để nghi sạp cúp nghi đôi thà sầm lăng khơi đôi chân nẹt sầm bơ mơ tơ bờ rác mình nẹt đàng quây khănong sầm bơ mình phay mình nhọp nhô ấy và bản năng còn vận tải về tàu à sai chất dương nẹt phơi tạm tại vì con đang bằng quây chất ụt thì họ thả và ông cung tận đang ngày dương nơi mục bè cả lại nâng vận tải dương chân nẹt áp sới về đâu ta áp sới là đài chăng đó men bè là men được phê và ông từ nhang một cơn nẹt áp sới nâng nẹt miên sát thi nâng ai miên sát thi ai miên sơn đòi ai ai bán cầu ti một cơn nâng nẹt sở mà tiên này khuôn anh thế hay nế mình nè nà nè thuê ai bán ấy nè nâng anh mình bộ cô đã nè thuê ai bán thế rừng nè rừng rừng sờ nâng á nè đôi chìa nêu chết bò rò nông xùm bèu nâng mình bò rò nông xùm bèu nâng cốt nè ai sờ bán nè ai sờ lấy ai vị trá đầm bây ai cục nín sở mà tiên tăng chất riêng riêng khuôn nè mình sờ nâng chạy bán nè ở đại xa sớm và trâu tại vị sông cứ riêng riêng khluôn cái đấy cứ riêng riêng khluôn để men nè đại xa sớm đôi thả miền này ao sớm mà ao dương đôi dương thả tây sầm tiền sớm nơi vọt chân và son ao sớm là nâng cơ là dương trà biển nâng cục nia chân tới và tay cầm ao chè lom thả và son miền sớm mà ao dương men đây còn là lúc bậc ca sĩ hạ bót ao dương tăng chất rửa xa riêng riêng luôn tới có chúa thả bà xóng ai sơ tại khăn ông ạ này khlâm xa này bà thú ạ miên sơ ná kì ai ba nê cứ sơ vừa trâu tại tăng chê tà nà mên bà xóng lúc này ai ấy ai nó còn là dương nì dây khí này xua sạp tới thả bà xóng bà tiên sẽ khả bọt bồ sẽ khả bọt ở dương bồ thả ta mới tăng chê tà nà vì cha bà nâng người ta mên lúc ai sơ lê nâng ngày mình lúc miên sơ ná ai dương tê chẳng á cứ chậm nói chậm khan để dưỡng trầu dốt cứ thả dưỡng samà tiên đại khuôn ấy cứ thả tam lục lục này này nó mà dưỡng samà tiên chẳng á nè nâng ai lục này này nó mà dưỡng samà tiên rồi rồi bòn viêm chụp bòn ấy dưỡng prap ôn ôn nâng ấy ấy đôi thả bò thì phô à ha rồi có ấy lep nêu tham cai rô ấy chẳng tư cái lệp riêng riêng khuôn tê ở miền à ao lệp chân nu là đá bàn đê sờ nó cứ đôi khi chẳng đá tiền sờ đôi khi chẳng đá cứ thả à mình men và son này ao tê cứ dương này là xa được khuôn anh vận tải là pull tam và son nó có mình chỉ cả khóc tô ấy tê cứ là o na nâng ảnh pull thả tam nó cứ là o chẳng hay ta lọc một nông và sâu nâng vinh tiền nè là phần ông bồ sâu đang vĩnh cư bồ sâu đang lục chân sầm tái nhậm pí à côn na nộp hiệp này ca nêu chết sa bồ rò nè côn na nộp hiệp này ca nêu chết sa bồ rò tại ca nêu chết sa bồ rò đang miên bây giờ bần na
nè ngay sầm ráp nè miền đi sai phong thế và nè ăn miền đi sai đôi chia câu kia tất cả chân từ sâu cả lại chấn á cứ sầm lạp câu sầm lạp chưa đục anh chân nơi không còn xa và thay nâng mình tay còn miền bàn khơi thô là bỏ sạp bỏ ro khơi sạp bỏ ro hợp được thôi nè còn nơi tại thơ pa na thì ba pin bật tốc nâng chấn nó ở bàn sai cục còn là nơi chết á còn xa và thấy còn ở đây một cô nâng rọp sập liền để nè cứ nè chôn để sâu cả rạ cô khi tất cả nâng bàn vô ở đây một cô nam môi chưa cùng mà đu thế còn là bàn nơi chết nâng nơi còn ấy giờ môi khnì chẳng thế nè chẳng chẳng bàn thà cả nơi bài nơi chết nâng ở nơi chết ở mấy cái đây còn là nơi chết phần ta ập ập à sai sai cục ắt, nè, bà để bắt ắt đập ắt ấy thế và nơi đó ắt phải giàu chân rồi còn kha miền bắc mà đai chỉ nè miền thua miền a miền sơn chẳng ngắn nè, cả vì bộ mà đai rồi tiệt mà đai nè miền sơn và tại còn nâng chia một cột piel lên mà một cột piel một cột và bật đặc cọ nè chỉ ông cần từ chôn đây tiền chẳng có miền này hay nơi chết thì đã chiêng mặt đài rồi tiền là ngày phần tay mặt đài cứ chỉ nẹt miền sờ hay câu nước ọt sờ đó tiền là ngày à vẽ chia tập bột nổ hay nơi chết mặt đài vòng phật đấy nằng nơi chết sập bờ hay nằng mặt đài khá cứ còn là ó tiền miền sờ miền thô sập bờ là ó nè phần tay câu nước miền thôi nè mà còn tại ban mà nơi chết thì chẳng chẳng nỉ dây tha rương nơi chết đời cài những việc chia bạch chài mùi hay bàn tay vừa ban để cài ọt ọt chết chết nó vừa ọt nơi chết đấy chết vừa nơi ngay nơi ta ọt bây giờ chẳng sống bay nơi tè chọp khnía rồi bong chọp khnía rứa còn là nơi đồng bộ tè chỉ mùi khnía nó còn đấy còn nơi ta ọt bây giờ để áo ấy thế mình ban sai cục mình ban à nó vót mình ban sáp mình ban cột rộp tam nó cứ nêu tới ở bây giờ chăng là ở bây giờ thế rồi bây nêu chết bần na có đau thì tiền côn mà đai bốc đây bộ quân côn trâu đây ấy đằng bộ thô là bỏ sáp bỏ ro đằng ạ sáp bỏ ro lúc sầm đai tha nêu ngày vì khnhiên nè đôi cái lại ngày rẻ đằng ngày lệch chăng nêu ngày vì khnhiên mà ông tiền cái lại rẻ đằng ngày lệch chứ cứ nêu ngày vì khnhiên đặt bật hay nâng mê gì đấy còn nơi ngay bị khnhi trang đây mà ha sớm mất mặt hàng mà nẹt nâng có ngay bị khnhi đây nơi chết khnhi đây trang đây mà ha sớm mất hàng ai nâng hàng nia nhá ở đây trên nơi chết khnhi để hay chia bị xe cứ thua là bỏ sạp bỏ ra nâng ạ sạp bỏ ra nâng cứ tha mình đây trên nơi chết khnhi để mày thế ạ sạp bỏ ra nơi chết sạp bỏ ra bờ mình sai cúp sạp bỏ ra thế cứ quật đôi chân đầu ngài sùng bay tôi không nong khnhi cả đây dây chỉ môi khnhi nè coi kề chỉ môi khnhi cả ai chỉ môi khnhi cả đấy bên tai ngài bị khnhi đem đòn mồm bị cà bà bị bạt nó việc khóc khnhi cứ chập ăn khóc mũi miên tầm nai tập can là bài phù mũi tập can sọc tệ ngài á tiền ngài bị khnhi đó bây giờ bài phù tập can sọc tệ phù ngài và dây bị đường than với ngài đó nương à hay thua nó cứ bay chạy từ đầm bòn kia đầm bòn ạ sạp bà rõ miền miền cô cà phê bà để bà đã cọ thua ạ cọ nè thua ạ cọ này dây ạ cọ kết ạ cọ hay sạp bà rõ cứ miền ca thua trâu này dây trâu kết trâu mà chọc hay đó là đầm na bay chạy từ căn bà đà lô tiết nó có khó vị kia dàng ngay phong đại nè không phải khnề mùi tập can tê và lô mùi tập can là bài gì phum chăng á tiền nè nâng để phật bò để sạt dương có bày bàn phi cha na nâng này cha na tới bậc đằng thà thua là bò sạt bò rò nế cứ cù ảo chè là hay có bệnh tái thà to thì dương bằng ảo anh mơ bạn được không chặt đái nữa men sạt bò rò nâng chui dương bàn cột vàng tôi thả ơi tận nơi chết sập ở đó nâng còn là sập ở đó anh chết nơi chết tới sập ở đó mình ai tôi thả mình vừa ai dương mình biết biên dương ai dương làm ba ai đây bà cana lụi plon cặp sầm lạp
rồi có biên biên dương đặc nom dương à cọ ấy ấy vật thèm tiết ăn miên đấy sản bảo rồi nó còn là phần nâng tại thả ở sản bảo rồi chui dương từ can tham su từ đó ở đây lực lên để dương thưa cà tạ để bắt tam sản bảo rồi nâng mặt bàn sầm rai được cô cà nâng chẳng hết nữa và chẳng là ngày được khả năng cách ca để treo bà để bàn trong chỉ vật để chạm thằng ấy và ăn sầm đai như ngày và ăn Phật đại sát than nơi Phật thu từng lại từng buông nâng cứ Phật đại sát than nâng bù sập vào rồi nâng ai tiền men thu đã bảo bảy mươi lăm phía Phật đại sát than Phật đại sát than từ chỉ mùi nâng ạ sập vào rồi tê như ngày cứ miền tây bù sập vào rồi phần nọ nè miền tây bù sập vào rồi phần nọ để ai trô trung nơi bà sát sanà trô trung nơi bà bà rì yà tì thô nâng bà nâng miên tè bù sà bò rò tê chẳng bàn chì dương trâu ca sạp cúp sà bò rò ai bà rì miên lù phía bà ông trung tra sâm đầy bà ông tha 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 cốt cư chìa kò lì yà nà mất rà bò nẹ tương lai bà bột chìa mì chá tế chẳng bà dương rô sà bò rò nà mân khơi chì bà tế cư bà sà mà sàm bột nâng hời bà ông chìa sà bò rò nàng anh ban chỉ dương treo pole thả bột thang sợ nàng kê cha mị chỉ đàm nước mồm pi vợ ông chỉ đặt đây sạp bò rò vợ ông sạp bò rò cày lên chiềng bụ sạp bò rò chẳng hết đến vợ ông chỉ sạp bò rò hay cày lên chiềng bụ sạp bò rò thở tiệt chẳng ban chỉ dương treo cột rúp cào cày bẹ đầu miên đập pi cày lên nước mồm pi ấy mồm pi nè vợ ông chia sáp bỏ rõ cài lên chiếc bụi sáp bỏ rõ nâng ạ ọ chá tên nâng ạ chẳng bụt bò để sát dương đằng ọc ní bà rô sáp bỏ rõ nâng mình khơi mình chạy cho bà thế nhưng tự đăng thà bà đồ miên được hiện đi hai bà ông chia sáp bỏ rõ bà ông bà đồ miên tư mến là dương châu từ sáp cốp bà ông nhà mình bà ông bà đồ miên tư mến dương châu từ sáp cốp tam rỉ dạ nơi cả đăng nửa thua là bà ông nâng nè đăng thua là bà ông nâng nâng đăng được thua là ba phần ăn nâng ảnh chơi tôi riêng thua là ba phần ăn cứ phần ăn công nêu cái đấy phần ăn bơi này pin cái đấy sầm khán cứ thua ta rồi thả dừng chơi tôi sai cục vụ sạp ở đó rồi mến phải giao trăm tại ban mà khơi một khơi một nâng ảnh nà sầm khán cứ chọn ban khâm bị sạp ở đó nâng cứ thua nâng giang nà mến bơi này mến được phía đôi cái này phần ăn bơi này pin tôi mến tại thua là ba phần ăn nêu nè chỉ thua là bao sạp bà rò cua đào ca sạp cụp tế nâng ngày cua đào ca sắc xa lên sâu tế cua nè cua đào ca sắc xa lên sâu cua đào ca bạ đại bát nâng xâm ba ưm tiền nà cua nè chẳng bàn dương từ tua dược nơi thua là bao sạp bà rò nâng tờ nè khá rò hốt đó thả chọn nơi chật bệnh bệnh đăng phơ mạch nâng ngày chìa rụ bệnh một đạo chật tơ đặc sai co bệnh tơ đặc ấy tơ ở nâng bên đâu thì chẳng ai nó lại thế vì thả đau cổ rốc ở nâng bị chìa rừng mùi xê nhớ ná vâng thả đạo đầm bay chui cà phí ở nâng bị chìa rừng mùi xê nhớ tiết nâng ngày xê nhớ tiết cứ thả thua là bỏ sạp ở đó cứ nâu khăn ông chật nâng ai là dân sắc xa nâu bịa tu miên triên bật đau rồi bỏ bệnh bốt chìa mà chả nâng nà nâng cứ chìa thua là bỏ sạp ở đó hơi hơn à nấy chìa ở đây đặc trưng bậc đại trong ba lực là ứng môn nâng cư chân bình triệt tha ở lục put bò để sạt nâng miền ở cả đại từ tua school nơi thua đã bỏ sạp bỏ đó hay vợ ông trong bình triệt đã sạp bật tục hà và môi triệt tệ nâng nẹt đại nè sạp cục sạp bỏ đó nâng cư tha rui chạm tục tiền buông á tiền rui chạm tục tiền buông á su thà hẹn ấy ban chỉ sai cục sập vào đó ban rồi chạm tục tiền buồn nâng nom pi sập vào đó nâng nom tao cả lại rồi chạm tục nâng sập vào đó ở trong nom sập lâu ở nơi không tục thế nâng ngày phụ sập vào đó miền bảy sáu mươi sáu phút bảy bảy chế cả phút bảy là hòn tiếng lai ở đây giờ bốc cơ tiếng lai lục nẹt miền thua miền sơn tiếng lai chẳng nghe na cứ thà nay nom kia từ đó tìm phật tục nâng ngày chẳng ban cả nơi chết sập vào đó và ông sầm đai đường tham su đường ấy của ba mấy bên đấy chúng nói bị xe trong cõi khi một phút sầm đai sập vào tốc kha và môi chật tệ rồi mẹ như đôi chạm tốc tiếng buồn đà sai cả sai cúp sập vào rõ nâng thấy đấy ông cha sầm ba cả đã chia một cha nhiệt nhôm cha na vì a này son này cả
nâng ấy sai cục sạp bỏ rõ nâng chấn á tiện nè.